Kuv yuav mus tim niam tais lawv mus de zaub los ces tuaj txiav ib tug tsawb no. Xav ntshai tias tsis tau siav na has. Hnub ib tug nam no kuv muab ntov tag, tus no twb tsis tau siav. Ob, ua cas tuaj txog no twb siav lawm. Ntshe twb tsis tshua zoo thauj mus lawm thiab lauj. Thauj mus ces ntshe nws yuav lwj tag, nws yuav ntsoog tag li na. Lam muab txiav seb ua cas tej. Puas ntxim qab? Qab tiag tiag. Tus me ab no nws hais tias qab tiag tiag li no na. Ua ntais ob no. Niam hlob mam ntais na. Niam hlob ntais lub me me no. Ntxim qab tiag tiag li yog. Ub, nws tu li no a. No lam no. Ntxim qab kawg, tus me ab no zoo siab kawg. Puas qab me ntxhais? Qab los? Tus no yog kuv tus niam ntxawm tug na, nws ncag ncag kuv li na. Kuv yuav coj nws mus puag tim kuv niam tais na. Peb mus nrog niam tais lawv noj nqaij los peb los txog tom no, peb los thaij lawv cov paj zaub tom no na, zoo nkauj kawg nkaus li. Cov zaub no lawv ua noob zaub, lawv tseb ntau ntau li no, lawv yuav cov noob coj los ua tshuaj tsw lwj thiab lawv xyov tej lawv yuav cov noob coj los ntshe ua dab tsi kuv kuj tsis paub thiab. Ib txhia peb yuav los mas yog lawv muab coj los xyaw tshuaj tsw lwj rau yus nphoo pob kws na yom. Cov paj zaub no nws zoo nkauj kawg nkaus li no, zoo zoo nkauj tshiab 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 tshiab. Kuv tos tsis taus lawv noj mov tes kuv tsam kuv los tsaus ntuj thiab ces kuv noj kiag kiag ua ntej tes kuv cia los mus tsev lawm xwb na. Coj ob tug me nyuam thiab niam ntxawm tug thiab kuv tug thiab.